hari ini Mami ada masak nugget goreng buat anak-anak. Ini bandonya copot, Mami betulin dulu ya sayangnya. Ini bando yang kelincinya juga copot nih. Coktinya Mami, ganteng banget sih sayang. Pakai bandonya 2 ya. Yang ini nanti baru Mami betulin ya. Halo sayangnya, Rurunya Mami. Udah ganti baju ya. Cantik banget anak Mami, ijo-ijo semua. Kemarin itu requestan dari siapa Mami lupa. Pokoknya mintanya yang ijo-ijo. Jadi Mami dandanin dulu kayak gini deh. Halo Pon-pon sayang. Oh iya, kemarin habis live Mami kan ada bilang sama anak-anak mau makan nugget hari ini. Nah semalam itu sebelum tidur Mami sempet bilang sama anak-anak mau makan apa datang aja ke mimpi Mami ya. Mami semalam ada mimpiin Pon-pon tapi lupa mimpiinnya tentang apa. Cuma Mami tahu Pon-pon ada datang ke mimpinya Mami. Di pagi Mami bangun itu udah langsung ingetnya sama nugget. Berarti Pon-pon datang ke mimpi Mami ya minta nugget. Jadi Mami hari ini siapin makanan untuk anak-anak itu fish nugget, ikan. Nah yang ini gemoy-gemoynya Mami semua. Oh iya, semalam juga Mami lupa kasih susu ke anak-anak. Nah sekarang itu susunya Mami pakein gelas. Jadi satu gelas itu untuk rame-rame. Karena kan sekarang anaknya Mami itu ada 12. Dan ini ada botol yang kemarin ada 7. Mami gak beliin botol lagi karena terlalu banyak anaknya nyuciin botol satu-satu bisa encok tangan Maminya. Oh iya, sekarang anak-anak minum susunya itu seminggu sekali ya. Jadi udah gak setiap hari atau 3 hari sekali. Anak Mami udah gede semua kok. Jadi gak perlu setiap hari minum susu. Yang penting makanan tetap ada disediain setiap hari buat anak-anak. Nah ini dia makanan menu hari ini. Di sini ada kayak pisang goreng. Terus yang ini bukan chicken, fish nugget. Ini fish nuggetnya wangi banget, anak-anak suka. Sekarang udah waktunya makan. Mami suapin anak satu-satu ya. Ini kan katanya pada mau lihat nih anak-anak makannya kayak gimana. Nah biasanya Mami suapin nih semua satu persatu. Nanti kalau udah selesai Mami suapin, mereka nanti bisa makan sendiri-sendiri yang ada di piring. Pon-pon, ada fish lo, wangi banget tuh sayang. Sekarang Ruru makan ya sayang yang banyak ya. Cokdi makan yang banyak juga ya sayang. Enak gak? Oh enak ya. Mana nih si imutnya Mami? Caca juga makan yang banyak ya sayang ya. Abis disuapin satu persatu, Pon-pon dapet lagi satu yang gede ya sayangnya. Pokoknya kalau yang namanya makanan Pon-pon nomor 1. Bapak ya sayang ya, makan yang banyak biar endut, biar sehat terus. Ini habis makan gorengan harus minum air yang banyak ya. Kalau nggak nanti kalian batuk. Kalau kalian batuk nanti maminya repot harus bawain ke dokter. Oke guys, itu penjelasanku menurut dari pengalaman, pengamatan, penglihatan dan sepengetahuanku sendiri. Percaya atau tidak, saya serahkan kembali kepada kalian semua. Saya tidak memaksakan untuk kalian mempercayai atau mengikuti caraku. Agar tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dan informasi seputar tentang anak arwah, boneka Lukthep dan juga Gumantong, jangan lupa untuk di subscribe, like, komennya positif dan juga di share ya. Terima kasih.